¿Qué? ¿Que no sabes lo que es el bruxismo? Es una enfermedad que muchas personas tienen, pero ni siquiera saben que la tienen. Te voy a mencionar dos posibles causas que provocan esta enfermedad. Una, que lo hagas conscientemente. Normalmente estás haciendo algo y aprietas los dientes. Los dientes solamente se aprietan cuando vas a comer. Mientras tanto, los dientes deben de estar separados unos con otros, porque eso es lo que hace que vayas desgastando el esmalte. Supongamos que esta sea tu boca. Mira cómo se ve aquí el colmillo con su puntica. Míralo aquí también. Mira los desniveles que existen aquí encima de los dientes. Eso es algo normal. Lo que no es normal es tener todo listo. Mírate en un espejo. Lo tienes. Tienes esas facetas de desgaste. Otro de los síntomas que puedes presentar para que te des cuenta de que tienes esta enfermedad es fatiga. Aquí amaneces con dolores. Aquí te duele mucho la cabeza. Esos son otros de los síntomas que puedes estar presentando y es debido a este. Pues ya identificaste tu problema, entonces te invito a visitar a tu dentista para que él realmente diga si tienes bruxismo o no tienes bruxismo y solucione tu problema. Puesto que con el paso del tiempo los dientes se continúan desgastando y de aquí a 10 años la dimensión, el tamaño de tus dientes va a disminuir mucho. Gracias por ver este video, suscríbete a mi canal si no lo has hecho, dame un like, coméntame qué te pareció para continuar haciendo muchos videitos como este y aprendas a identificar problemas que tienes en tu boca que no sabías que lo tenías.